Yeah, well, it's always nice to come here. For us, is something new. We did in February when we did the first test at the new track in Buriram, and a new experience. It's always nice to change the track. We are racing from a long time in some kind of track in Italy, in Spain. To change this is something fresh and it's nice. So is it nice to see fans right in Southeast Asia like Thailand? Do they welcome you well? Yes, it's really nice. It's beautiful because in Asia there is a big support. It's, for us it sounds a bit strange because for us normally it's Europe, but we can see every time we go in Japan, in Malaysia, in Thailand, there is a big support. This is really nice. คุณนายเดลบอกว่าดีใจอันดับแรกเลยดีใจมากที่ได้มาเจอทุกคนอีกครั้งนะครับแล้วก็ตื่นเต้นมากที่จะลงแข่งในวันที่5ถึงวันที่7จาก MotoGP ในประเทศไทยนี้ด้วยและชอบทุกครั้งตื่นเต้นทุกครั้งที่มีโอกาสได้ลองกับสนามใหม่และบอกแฟนๆของเมืองไทยสื่อของเมืองไทยอ่ะจะน่ารักและรู้สึกดีที่ได้สัมผัสความแตกต่างของแต่ละ culture ปกติจะอยู่ที่ยุโรปแต่คราวนี้เรามาที่ Southeast Asia เรามากันที่ประเทศไทยด้วยนะครับคุณพ่อบอก What about you sir? Anything you want to say to the media? It's a pleasure to be here. You know, Thailand is a special country also for Ducati because it is the only place in the world where there is a Ducati factory apart from Bologna. So we have a manufacturing plant in Rayong. So Thailand is very important to Ducati and is a very important market. So we're very happy to finally be coming here for the first MotoGP race. And I want to say that we're sorry that Jorge Lorenzo cannot be here today as it was planned, but unfortunately, as you may know, he had an accident in Aragon in the first lap and he injured his foot. So still recovering. He came last night. He was already on the way to Buriram and hopefully he can be okay for Friday. He will try to be on track on Friday and provided he doesn't have so much pain, he will try to do the race, but as I said, sorry, apologize. It was planned to be here with Andrea, but I think you understand the circumstances. คุณบอลโลบอกว่าดีใจนะครับที่มาทุกครั้งที่มาเจอแฟนของเมืองไทยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือที่นี่มีศูนย์แฟนคลับเยอะมากและที่นี่ก็ยังมีแฟคทอรี่หรือโรงงานในการผลิตมอเตอร์ไซค์ดูคาติอยู่ที่ระยองอีกด้วยน่าเสียดายที่ฮอร์เก้โลเรนโซไม่สามารถมาร่วมงานนี้ได้เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยจากการซ้อมที่ผ่านมาแต่คุณบอลโลมั่นใจว่าวันศุกร์เนี้ยจะมีโอกาสได้เจอฮอร์เก้โลเรนโซบนสนามอย่างแน่นอนเลยนะครับ Now Andrea you were here back in February right in Buriram How was it back then? How was it back then? Something strange. The track is looks good for our bike, but it's quite short, quite small, and when you ride alone, it's fine. But we have to see during this weekend in the race because it's very fast. The first half part of the track. And the second is very slow. So I don't know if it can be really good for our bike. It looks okay, but every time we go in a track, also if we did a test in February, the condition is different. The tires work in a different way. So every time we have to adapt to the new condition. สนามชัย International Circuit ที่บุรีรัมย์นะครับในมุมมองของนักแข่งระดับโลกอย่างแอนเดรบอกว่าเวลามองอ่ะมันสวยงามมากแต่ว่าสนามที่บุรีรัมย์อ่ะอาจจะเล็กกว่าอาจจะแคบกว่านิดนึงนะแล้วก็ครึ่งสนามแรกเนี่ยจะเร็วมากแล้วครึ่งหนึ่งที่เหลือจะช้ามากอันนี้ผมไม่เคยรู้มาก่อนอันนี้เพิ่งได้ยินจากปากของนักแข่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขี่คนเดียวไม่มีปัญหาแต่ถ้าขี่แข่งกันหลายคนมีลุ้นว่าจะเกิดอะไรขึ้น Now what about the weather? I mean today is really hot. What about this? It's gonna be extremely hot this weekend. Is that gonna be okay for you? This is something for sure will affect the result because it's a bit too hot to race on motorcycle, and there is a lot of humidity, but the temperature is really high. It's very close to Malaysia, and it's really on the limit to make the race. On the practice, you stop, you make 5 laps, you go on the box, and you start again.
and it's hard, but you can do it. To make 27, no, I don't know, 27 laps together here, it will be very, very difficult for the bike because when you ride, you can feel the heat of the bike, and it's very difficult. And about the riders, after 8-9 laps, this heat affect a lot. So it will be very difficult for sure. น่าลุ้นเหมือนกันนะครับไม่น่าจะง่ายสำหรับทีมดูคาติคอร์เซ่ด้วยเพราะว่าอันดับแรกเลยเสาร์อาทิตย์นี้เขาบอกว่าจะร้อนมากแล้วอากาศก็จะชื้นมากถ้าขับไม่ถึง10แลปเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาแต่นี่น่าจะเกือบแตะ30 27 28แลปเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องคอยลุ้นแล้วกันนะครับคุณเปาโล what about the as a director I mean the weather is affecting your riders what are you going to do about it Well, you know, as Andrea said, we have another race which is Sepang, which is in similar condition. Probably here is going to be a little bit hotter. And obviously, when you race in such tough conditions and you need to keep the performances of your bike, you need to have everything perfect. And as you know, MotoGP is the highest expression of motorcycle racing with prototype bikes. The engines develop over 270 horsepower now, and well, we need to be sure that everything works fine. And luckily, we are in our 20th year of cooperation with Shell, and not only they develop specific fuel, but most important, they develop specific Shell Advanced Oil for our bikes. And it's very important. It's very important because we must preserve reliability. We can only use 7 engines for the full season, so we must be reliable. But on the other side, we need the maximum performance in order to compete with Honda, Yamaha, Suzuki, and the other manufacturers. And well, Shell Advance is a perfect oil for our engines developed together with Shell. And well, it gives 25% better performances in hot conditions, which is what we expect to find here on Sunday. ขออนุญาตสุดสั้นแล้วกันนะครับในการแข่ง MotoGP ในแต่ละซีซั่นเนี่ยทุกทีมจะมีโอกาสได้ใช้แค่เครื่องยนต์เพียงแค่7เครื่องเท่านั้นเพราะฉะนั้นในแต่ละสนามในแต่ละครั้งเนี่ยแน่นอนครับน้ำมันสำคัญมากที่ให้เครื่องยนต์เนี่ยไม่สึกหรอแล้วก็ให้สมรรถนะได้ถึงสุดได้เต็มจุดของเขาแล้วสั้นๆเลยคุณพาโลบอกว่าไม่ห่วงแล้วอาจจะห่วงนักแข่งนะสำหรับ MotoGP Thailand แต่เครื่องยนต์ไม่ห่วงเพราะเรามี Shell Advance Ultra นั่นเองนะครับ Andrea before I let you off the stage anything you want to say to your fan before the big race this weekend Well, the support for the rider is always very, very important, and we will wait all the fans in Buriram. I think there will be a lot of people there, and for us when we race, when we're riding, to see all the people in the grandstand is nice for sure. Affect every riders. เป็นกำลังใจให้เขาด้วยละกันอันเดรียนะครับและสุดท้ายนี้คุณแน่นถ้าทีมดูคาติคอร์เซ่ชนะวีคเอนด์นี้ส่วนหนึ่งเพราะว่า Shell Advance Ultra ฝากอะไรถึงสื่อนิดนึงครับก็จริงๆแล้วครับอย่างที่นักแข่งนะที่คุณโดวี่แจ้งนะครับจริงๆแล้วการแข่งขันมอเตอร์จีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากคือผมได้มีโอกาสได้เข้าไปดูตรงที่อู่ของเขาเลยผมรู้เลยว่าการทำงานเป็นทีมสำคัญมากจริงๆนะครับของเราในส่วนของผลิตภัณฑ์ Shell Advance Ultra เนี่ยเราก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะขับเคลื่อนทีมดูคาตินะครับให้สู่ชัยชนะนะครับสมกับสิ่งที่เราพูดเสมอว่า outride anything นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเราก็จะช่วยทีมดูคาติให้ outride สนามนี้เหมือนกันนะครับเพื่อเราก็หวังว่าเขาจะชนะนะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าปัจจัยหลายๆอย่างนะครับในเรื่องของน้ำมันเครื่องเราช่วยเขาแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของปัจจัยเรื่องของสนามแข่งที่ค่อนข้างมีทางตรงเยอะซึ่งเข้าทางทีมดูคาตินะครับแต่ก็อย่างที่บอกก็คือยังก็ประมาทไม่ได้อยู่ดีนะครับก็อยากจะฝากถึงผู้บริโภคแล้วกันว่าเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ทางทีมดูคาติเขาพูดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับดังนั้นจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ที่ทุกท่านใช้คือผลิตภัณฑ์ที่เราทำมากับเขานี่แหละนะครับท่านจะได้ใช้ในสิ่งเดียวกับที่เขาใช้ในสนามเลยด้วยนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมอยากให้สื่อได้รับฝากไปถึงลูกค้าของเราด้วยกันแล้วกันปรบมือดังๆทั้ง5ท่านบนเวทีครับ